Haino hai khagnang takhokte bukhuroni Thani Chubachu sanai phaijao kha sajikma Samita Reang buphani bumung Nabiram Reang bumani bumung Rade Reang boni nikoma angkha baladon kami dokhin ekchori korbukni sajikma Samita Reang sraifroni simino mokol nugya debra phaising yagra phaising ke kisa no nogo bono operation khlainani bagui belai no rangmari kabang nango aboni bagui khagnang lukurokni Thani Chubachu sanai yafa phehelei borokno chubana bagui norok chubawi mano Tripura Gramin Bank account number 811101000278 IFSC code number engkha PUNBORRBTGB Samale nain chomono abono ko bravo ke sedai ma yaron ta tor ke sal ma ya ye nai ma ya amba German khal mai phai ba a chong chai ma ya no to ha khal si sa no wa ba bai no ba chung no thama be ya to che le na ya ma ya ha na ke po chan gun po nai ma ya goi ba po cha sa po kru ông bợ ye ron ta to ke je po cha sang yo ka ba